Ирхи хӑна. Яланхиллех пирӗн пата ир-ирех хӑна та килсе ҫитрӗ. Пирӗн патра хӑнара паян чӑваш эстрада юрӑҫи Александр Ильин. Ырӑ ир сунатпӑр сире. Ырӑ ир пурне те, ырӑ ир. Ирхи салам. Мӗнлерех пуҫлатӑн-ха ире, Александр? Ирхине мӗнле вӑранан, куҫсем уҫӑлса каҫ те ҫав тери кӑмӑллӑ, ҫанталӑкки те илемлӗ, настроенисем те лайӑх. Ҫанталӑкӑн япӑх вӑхӑт ҫук апла пулсан. Тӗрӗс. Ҫанталӑкӑн япӑх нихҫан та пулмалла мар. Асамат кӗперӗ курӑнмасть-и тӳрех чӳречерен? Ун пекки те курӑнать. Хӗвел те пӑхать, ҫумӑр та ҫӑвать. Вот ахальтен мар ӗнтӗ ҫак ыйтӑва патӑм эп. Чи паллӑ юрӑсенчен пӗри, тӗрӗссипе каласан, паллӑ мар юрӑ ҫук та пулӗ сан. Ун пеккисем те... Ун пеккисем те пур-и? Пур пуль, таҫта айккине кӑшӑлаҫҫӗ пуль. Вот ҫак Асамат кӗпер вӑл ҫав тери вӑйлӑ хит. Ҫакӑн пек хита чӑнах та ахаль ҫын ҫырма пултараймасть пуль тетӗп. Эс ҫак Асамат кӗперне хӑв курнӑ пулӗ. Ку юррине эп хам ҫырман-ха ӗнтӗ, ҫырмак. Ну, вӑл... Ана тата юрламалла вӗт-ха. Да. 90-м году ҫырнӑ ҫак юрра вӑл ватӑлма та пӗлмест. Лайӑх юрӑсем ватӑлмаҫҫӗ вӗсем нихҫан та, ӗмӗрӗпех пулмалла. Тата тепӗр лайӑх юрӑ илтрӗм, нумай пулмасть. Ҫӗнӗ юрӑ. Мӗнле-ха? Эхей, эхей! Манпа! Вӑранманпа. Паян кам ҫуралнӑ манпа? Юрламанпа тесе, чӑнах та, пӗрле юрлас килет, пӗрле савӑнас килет. Кампа ӗҫлетӗн-ха? Ҫакӑн пек юрӑсем кампа ҫыртаратӑн? Юрӑсем мӗнле ӗнтӗ эпир хам та ҫыркалап юрӑсене. Юлашки вӑхӑтра халь ҫырма пӑрахнӑ юрӑсем, кӑштах кахалланнӑ пек туйӑнать, что ли. Ну, Юрий Кашкӑр мана ҫыркаласа парать юрӑсем, маттур каччӑ. Вот унпа пӗрле ӗҫлетпӗр. Оранжева Тома юррисене пирӗн халь вот Саша Павлов, Сергей Марков, маттур каччӑсем хитре лайӑх юрӑсем тӑваҫҫӗ. Ҫавсене пит пысӑк тав. Эпир халь тӳрех ӗнтӗ юрӑсем ҫине куҫса карӑмӑр. Ачалӑха сиктерсе хӑвартӑмӑр. Мӗнле-ха кун пек? Ачалӑх пирки манма юрамасть вӑл яланах пирӗн чӗре варринче упранать ачалӑх. Чи малтанах ыйтса пӗлес килет, мӗнле майпа-ха артист профессине суйласа илтӗн? Чи малтанах ӑҫта ҫуралса ӳснӗ? Ҫапла. Йӑлтах каласа Камсемпе туслӑ пулнӑ? Эпӗ Канаш районӗнче, пирӗн пӗчӗк ял, Ҫатӑрк ялӗ теҫҫӗ. Вот ҫавӑнта ҫуралса ӳснӗ. Центр шутланать пирӗн Вутта-Пусси, Вӑтапуҫ. Ҫамрӑклах вот килӗштернӗ пулин те, ӗлӗк темле уявсем те пулнӑ. Вот пӗр пример каласа паратӑп. Мункуна кӗтеттӗмччӗ. Унта черетпе ҫӳреҫҫӗ. Гармошкӑсемпе, купӑссемпе юрласа урам варрипе пирӗн патне черет ҫитетчӗ те вара. Ҫав купӑсне вӑрласа юлма тӑрӑшаттӑмччӗ. Ҫав купӑсне вӑрласа юлаттӑмччӗ те вара пӗле-пӗлме туртса лараттӑмччӗ. Ун чухнех ӗнтӗ вот Туртӑм пулнӑ. Туртӑм пулнӑ мана, вот ҫавӑн пек пулнӑ. Вӑрмана ҫӳренӗ утӑ ҫулма пӗртик ӳссен, юрлама кӑштан пуҫланса кайнинчен каласа парасшӑн кӑштах. Мӗншӗн тесен вӑрманта юрлама питӗ кӑмӑллӑ. Эсир сӑнани, унта эхо каять. Пӗрре иккӗ тенте, пӗрре иккӗ тет таҫтан кӑшкӑрать. Вара утӑ ҫулнӑ чухне, утӑ ҫулма кайнӑ чухне вӑрмана ӗлӗк утӑ ҫулма ҫӳренӗ вит. Ҫавасемпе, ага, аннесем шӑллӑмсем пӗртик маларах катчӗҫ, эп пӗр 50 метр каярах юлса вара юрласа пыраттӑмччӗ. Хама хам савӑнса ниҫта кӗрсе кӗреймерӗм. Мӗнле пӗр кӑшкӑрсаран та унтан тепре кӑшкӑрать. Ах, лайӑх хитре юрлать витя тесе. Ҫавӑн пекех вот ҫавӑн пек туртӑнтӑм пулнӑ. Хуллен-хуллен пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн пысӑк сцена ҫине тухнӑ. Ӑҫта вӗреннӗ-ха? Мӗнлерех пӗлӳ илнӗ? Шкул вӗренсе пӗтерсен вот ҫав музыка енӗпех кайнӑ ӗнтӗ. Ҫав Цивильскинче пулнӑ. Халь Шупашкарта куҫнӑ ун чухне этот Цивильскинче училище культуры, оркестровое отделение. Вот ҫанта вӗренме кӗнӗ пулнӑ. Вара вӗренсе пӗтереймарӑм унта. Армине илсе кайрӗҫ мана службӑна. Арми хыҫҫӑн вара вӗренсе пӗтерсе хулана та, хулана та кайма пулатчӗ. Ну, анчах темшӗн вот ӗлӗкрех эпир ялалла туртӑннӑ. Вара яла ӗҫлеме кармӑр Вӑтапуҫ культура керменне. Чи малтанах унта ӗҫленӗ. Мӗнле майпа-ха трактор тӑвакансен керменне ҫитнӗ? Пурпӗрех вӑт ыйтса пӗлес килет. Пирӗн чӑннипех те ялта ун чухне эстрадӑпа ӗҫлеме питӗ йывӑр пулнӑ. Пирӗн колхозӗ питӗ пуян пулнӑ. Гвардеец колхоз ӗлӗкхи. Ҫамрӑк специалист килнӗ. Ниҫта кайса кӗреймастӑн, ӗҫлес килет. Вара ҫав колхозпа калаҫса вара аппаратура илсе пачӗҫ пире. Вара эпир. Коллектив пуҫтарса и эстрада пуҫласа тӑмӑр. Пирӗн эстрада ушкӑнӗ Азамат ушкӑн пулнӑ. А Азамат юрра кам ҫырнӑ-ха? Вот пирӗн шкулта преподаватель Николаев Геннадий, вот учитель пулса, музыка учителӗ. Питӗ хитре илемлӗ юрӑсем ҫыратчӗ вӑл, ну паянхи кун шел. Царство небесное темелле. Вот ҫавӑн пек пуҫласа янӑ Асамат ушкӑн кӗрлерӗ пирӗн питӗ лайӑх. Ун чухне ӗлӗк Шупашкартан фестивальсем ирттернӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ мӗнсенче, районсенче, Чутайсенче, Комсомольскинче. Вот ҫавӑнта пире тӳр пулчӗ юрламашкӑн, пуҫтарма. Вот Комсомольскинче. Вот Комсомольскинче чухне вара унта эпир пӗрремӗш вырӑн йышӑнтӑмӑр. Юрласа ун чухне пӗтӗмпех, мӗнле каламалла, чӗрӗ сассемпе, чӗрӗ инструментсемпе выляса ун чухне. Гитара, параппан. Гитара, параппанӗ, вещь, ага. Ансамбль пулнӑ. Ансамбль пулнӑ Асамат, ага. Вот вара малалла та малалла, вот ҫавӑн пек вара ҫитрӗмӗр ҫак культура керменне тракторостроителей. Чӑнах та ҫулӗ вӑрӑм пулнӑ вӗт-ха. Ҫапла, ҫапла. Ҫак ушкӑнра, Асамат ушкӑнра камсем тата пулнӑ-ха сирӗнсӗр пуҫне? Нумай халӗсем авланса, ачапчаллӑ пурте. Пӗр ачи паянхи кунта юрлать. Евруков Костя пулса ман патне. Интереслӗ, кун пирки эп хам та пӗлмен. Тетменччӗ-ха. Нумай Вара хӑвар эс солист, гитарист, бас-гитарист. Эп солист, мӗнле каламалла, эп руководитель тесен лайӑхрах пулать ӗнтӗ. Илемлӗх ертӳҫи пулнӑ. Да, илемлӗх ертӳҫи. Шараппанне те хамах вӗрентнӗ шаккама. Унтан гитарине те хамах вӗрентнӗ ачасене веҫех. Вот ҫав мик вӗрентнӗ, пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн вӗрентсе, вӗсем икке пӗрмай вӗренсен, вӗренсен яланах мӗн те пулин пулать. Ман арминче ҫав мик пулса тухрӗ, мӗншӗн тесен эпӗ лекрӗм Германинче служить турӑм. Германинче вара мана оркестрта служить тума тӳр тиврӗ. Калле. Вот ҫав музыкӑпа тата ҫанта ҫыхланса карӑм. Вот ҫанна пуҫланса карӑм ман эстрада. Пирӗн патра хӑнара паян чӑваш эстрада юрӑҫи Александр Ильин. Калаҫӑва эпир малалла та тӑсӑпӑр, малалла та ыйтса пӗлӗпӗр-ха. Халӗ вара кӗске тӑхтав туса илетпӗр. Ирхи хӑна. Туссем, ирхи салам кураканӗсем. Паян пирӗн патра хӑнара чӑваш эстрада юрӑҫи, пултаруллӑ юрӑҫи Александр Ильин. Ҫапла, эпир вара тӳрех Вася санпа юрӑ-кӗвӗ пирки ыйтса пӗлме пуҫларӑмӑр. Вот сирӗн ир еплерех пуҫланать-ха? Паянхи ир мар, ытти ир пирки пӗлес килет. Ытти ир Чупма кӑмӑллатӑр пулӗ-ха эсир кросс, эстафета. Хӗлле вара йӗлтӗрпе, конькипе. Малтан чупнӑ, халь вот чӑнах та йышӑнатӑп, халь чупсах кайман. Ирхине, ну, физзарядка тӑватпӑр. Ага. Тӑватпӑр, питӗ кӑмӑллӑ, лайӑх вӑранатпӑр. Ну, чупмалне пӗлетпӗр ӗнтӗ, но пуҫлап пуль тесех шутлап-ха. Вырӑнта чупасси вӑл чи лайӑх чупни. Пӗр вырӑнта. Пӗр вырӑнта. Хваттерте. Умех мар чупма. Тухсах чупмалла пулать. Анчах та пурнӑҫра чупма тивет вӗт-ха. Питӗ нумай унта та ӗлкӗрмелле, кунта та ӗлкӗрмелле. Вот тӗрлӗ проектсем хатӗрлетӗр. Халӗ, ҫак самантра, вот паян-ыран темелле ӗнтӗ, мӗнле проект хатӗрлетӗн-ха? Ӑҫта курма пулать? Халь нумай пулмасть эпир Канаш хулинче открытие турӑмӑр. Концертне лайӑх уҫса патӑмӑр, аван халӑхӗ те килчӗ, юрӑҫӑсем те килчӗҫ, питӗ лайӑх аван концерт пулчӗ. Халь ӗнтӗ 5 декабрьте Канаш хулинче ман хамӑн ҫуралнӑ кун ятпа тепӗр концерт проект пулать ӗнтӗ унта, пысӑк концерт. Ҫавӑн пекех ун хыҫҫӑн 6 декабрьте ДК Ухсая керменӗ культуринче эпир Михаил Федоровпа илемлӗ каҫ ирттеретпӗр концертпа. Ҫанта пырса курма пултаратӑр. Унта пирӗн ҫӗнӗ юрӑсем, ҫӗнӗ дуэтсем пулаҫҫӗ. Ҫанта сире йыхравлатпӑр. Вот. Хӗллехи кунчченех палӑртса хунӑ апла пулсассӑн кун йӗркине. Ҫапла. Декабрьччен нумай кӗтмелле. Вӑхӑчӗ иртсе каять, сисӗнмест те, сисместпӗр те. Ҫапла кунпа килӗшмелле-ха. Хӑвӑрт иртсе каять. Юрӑсем пирки каларӑр ӗнтӗ, палӑртрӑр, Юрий Кашкӑрпа ӗҫлетӗр тесе. А вот Юрий Кашкӑра эсир хӑвӑр сӗнетӗр пӗр-пӗр тема е вӑл хӑй сире, акӑ, Александр эпӗ юрӑ ҫырнӑ, мӗнлерех тесе итлеттерет? Мӗнле каламалла? Ун пек те, кун пек те пулать. Но анчах та вӑл Юрий Кашкӑр лайӑх маттур каччӑ. Ӑна кӑштах ҫавӑн пек ҫырмалла. Ҫутҫанталӑк ҫинчен кӑштах ҫырмалла или юрату ҫинчен ҫырмалла тесен вӑл ачи маттур вӑл. Вӑл ҫырать. Тӳрех ӗнтӗ тутине пӑрса тӑмасть, юрать, мӗнле кирлӗ ҫавӑн пек тесе ӗҫлетпӗр тет. Вара халь телефонсем пирӗн ӑнланатпӑр ведь, темле те пур. Вӑл гитарӑпа юрласа парать те, Саша мӗнле ӗнтӗ? Калап, маттур кайс, маттур деп питӗ лайӑх теп. Ага, диктофон ҫине ҫыртарса тӳрех сана ярса парать почтӑпа. Аван, аван. Ун пек пулсан чӑнах та питӗ аван. Анчах та халь юрӑсем ҫыртарсах кайман терӗн эсӗ. Мӗншӗн тесен саманчӗсем те урӑхларах кӑштах. Халь эпир тӑрӑшатпӑр ҫак ӗлӗкхи кивӗ юрӑсене, вӗсем ҫав тери кӑмӑллӑ лайӑх юрӑсем. Хамӑр чӗререн кӑларнӑ ҫав юрӑсене. Ҫавсене эпир халь тепӗр хутчен кӑларасшӑн. Тепӗр юрӑсенех. Хамӑр юрӑсенех тепӗр хутчен кӑларасшӑн халӑх умне. Мӗншӗн тесен эпир ӗлӗкхи юрӑсене халь манса кайнӑ кӑштах айккине сирсе хун та урӑх юрӑсемпе ӗҫлетпӗр кӑштах. Ҫав ӗлӗкхи юрӑсене халь эпир ҫӗнетсе кӑларса оранжевкӑсене ҫӗннисем туса ҫӗнӗрен тепӗр хут ҫавсене юрлама пуҫласшӑн эп. Мӗншӗн тесен вӗсем ҫав тери хитре, илемлӗ юрӑсем. Хӑйсен актуальноҫне ӗнтӗ вӗсем паянхи кун та ҫухатмаҫҫӗ. Ҫухатмаҫҫӗ, аха. Ӗлӗкхи юрӑсем ҫухатмаҫҫӗ. Хальхи юрӑсемпе те ӗҫлетпӗр. Хальхи юрӑсемпе те, ҫӗнӗ юрӑсемпе те ӗҫлетпӗр. Ну, анчах та кивӗ юрӑсене манса хӑвармалла мар. Вӗсене тепӗр хут кӑларса тӑрас пулать. Мӗншӗн тесен ҫамрӑк малтанхи сӑмахсем итленӗ пирӗн поколенисем улмашӑнса пыраҫ-ха та. Хальхи ҫамрӑксем илтсе те юлайман пуль ҫав юрӑсене хӑшӗ-пӗрисем ҫалать те. Вӗсене тепӗр хут кӑларса ҫӗнӗ оранжевкӑпа тепӗр хут юрласан эп халӑха килӗшессе шансах тӑратӑп. Паянхи куракан мӗнлерех-ха вӑл? Ҫамрӑксем концертсене час-часах ҫӳреҫҫӗ-и? Мӗн кирлӗ вӗсене? Мӗнлерех ҫынсем вӗсем? Куракансем ӑсӑм концерта килсен питӗ илемлӗ пӑхса лараҫҫӗ. Ну, анчах та килме кӑштах вӑхӑчӗсем сахалтарах пуль вӗсен. Вӗсене халь концерта туртса илме кӑштах йывӑртарах. Ну, паян питӗ нумай концерт. Чӑнах та, вот кураканӑн унӑн 12 пуҫ кирлӗ пуль ӑна. Ҫапла. Йӑлтах пӗтӗм ҫӗре ҫитсе курма. Вот. Мӗнлерех майпа куракана паян зала илсе килме пулать? Мӗнпе илӗртмелле-ха? Мӗнпе илӗртмелле-ха ӑна? Илӗртме хӑвӑн илемлӗ юрӑсемпе пуль тесе шутлатӑп. Ну, Александр, тӗслӗхрен, сирӗн концертра куракан яланах нумай. Ку вӑл каллех, тен, концертсене час-часах туманнипе те ҫыхӑннӑ. Сан концертсем вӗсем кашни уйӑхра курма ҫук вӗсене. Ҫук. Курма йӑлӑхтарасран хӑратни. Вот чӑнах та, апла пулин те пӗрре концерт тусан вара халӑх лӑк тулли. Ку вӑл питӗ кӑмӑллӑ вӗт-ха. Районсенче пулкалатпӑр ӗнтӗ. Ну, Шупашкарта ҫулталӑкра пӗрре или иккӗ тӑватпӑр ҫавӑн пек концертсем. Ну, анчах та пурпӗрех халӑха пуҫтарма йывӑртарах ӗлӗкхи пек мар халь. Халӑхӗн вӑхӑчӗ те ҫуккӑ пуль. Мӗншӗн тесен эпир пирӗн ыттинчи пекех мар. Пирӗн чӑваш вӑл пысӑк республика та мар, пӗчӗккӗ те мар тенӗ пек каламалла. Халӑха пуҫтарма ӑна тоже вот эпир юрӑҫ, например, юрӑҫ, ага, администратор кирлӗ. Пирӗн витче кашни юрӑҫӑн администраторсем тоже ҫуккӑ ведь. Эпир ӑна пурте ӑнланатпӑр, ӑна пурте пӗлетпӗр. Пирӗн хамӑрнах юрлама тивет, хамӑрнах юррине ҫырма тивет, хамӑрнах пирӗн билечӗсем пирки те кӑштах чупмалла пулать. Апла пулсан... Пӗтӗмпех кассӑран, пӗтӗмпех касшӑн мар ведь. Паянхи... Ҫав енчен кӑштах йывӑртарах. Апла пулсан паянхи эстрада юрӑҫи вӑл хӑех продюсер та, артист та хӑех, администратор та хӑех. Ҫурри ытла ҫам пек пуль тесе шутлатӑп. Вот дуэтсем пирки сӑмах май пулчӗ те, кампа халь юлашки вӑхӑтра эсир ӗҫленӗ-ха? Ҫӗнӗ юрӑсем кампа тунӑ? Дуэт тӑвас кӑмӑл пур-и? Дуэтсем эпир пирӗн вот хӗрсемпе пулман-ха пирӗн темскер. Вот пирӗн дуэт Мишшӑпа лайӑх пулать. Михаил Федоров, Чӑваш Республики тава тивӗҫлӗ артисчӗ Михаил Федоров ӑна пӗлеҫҫӗ пуль, пӗлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вот эпир унпа дуэтсем ҫыраппӑр. Халь дуэт гармошкӑпа та эпир выляма пӗлетпӗр. Эпир хамӑра кӑштах кӑтартасшӑн мар, пӗлмес именетпӗр-и. Эпир оркестровое отделение пӗтернӗ, эпир гармошкӑпа та выляппӑр, гитарӑпа та выляппӑр, балалайкӑпа та выляппӑр. Анчах та халӑха темшӗн кӑтартасшӑн мар. Вот, ну, эпир Мишшӑпа иккен кӑтартатпӑр, гармошкӑпа дуэтом юрлатпӑр, гармошкӑпа та выляппӑр. В общем, улттӑмӗш декабрьте килсе курсан эсир веҫ курма пултаратӑр. Чӑнах та кирлӗ, кирлӗ тесе палӑртатӑп хам та ҫирӗппӗн ҫапла кӑтартмалла пултарулӑха. Баянпа та вылямалла, гитарипе те. Ку вӑл тата савӑнӑҫлӑрах пулӗ. Фонограмма вӑл пӗр япала-ха, паллах, кирлех. Сиксе, ташласа та илмелле. Ҫав вӑхӑтрах хуткупӑс та итлес килет вӗт. Итлес килет. Хуткупӑспа вылясан, ҫав вӑхӑтрах юрласан халӑх хӑй ҫӗклесе ларать сана. Сасси те иленме тухма пуҫлать. Эсир час-часах Михаил Федоровпа концертсем йӗркелетӗр. Хӑҫантанпа эсир ҫапла туслашса кайнӑ-ха? Эпир ҫамрӑк чухнех пӗрле ҫӳреме пуҫланӑ. Хӗрсем патне пӗрле ҫӳренӗ. Хӗрсем патне ҫӳремен. Ӑҫта ҫӳренӗ? Эпир гастрольсене нумай ҫӳресе. Вот Ульяновски облаҫре гастрольпе ҫӳресе питӗ вӑйлӑ пире чӗнсе илетчӗҫ. Ун чухне эрнипе тухса каттӑмӑрччӗ. Башкиринче, унта Оренбургски облаҫре, вот Ульяновски областӗнче, Ульяновскинче вуншар, 15 концерт параттӑмӑрччӗ. Халь гастрольсем пек тухсакан та ик эрне киле килместӗн. Кашни кун концерт, кашни кун концерт. Юлашкинчен вара Ульяновскинче центрӗнче хулинче параттӑмӑрччӗ те, вара килелле килеттӗмӗрччӗ. Вот халь ун пек япаласем питех ҫуккӑ. Пӗр концерта кайса килетпӗр те, каялла килетпӗр. Вот халӑх хите ылмашӑнса пырать пуль ӗнтӗ, пӗлместӗп, мӗншӗн килет, мӗншӗн вӑл ҫавӑн пек. Малтан вара сире ятарласа чӗнекен ҫынсем пулнӑ пулӗ, йӗркелекенсем ҫак концерта. Аха, Ульяновскинче унта питӗ лайӑх ҫын, ӑна пӗлмен ҫын та ҫуккӑ пуль, пурте пӗлеҫҫӗ, юристсем те, артистсем те, Мустаев Олег пулса. Халь те пур вӑл. Маттур вӑл каччӑ, питӗ кӑмӑллӑ, чӗнсе вӑл питӗ ҫавӑн пек организовать тӑвать вӑл питӗ вӑйлӑ. Ну, паянхи кун та ӗҫлет вӑл, ну, анчах та урӑх вӑхӑчӗсемпе, может, уйрать пулин те, может, урӑх. Халь урӑхларах. Урӑхларах. Ага, эп лайӑх халь питех пӗлсех каймастӑп. Ытти регионсене юлашки хутчен хӑҫан кайса килнӗ-ха? Регионсене нумай ҫӳренӗ. Таҫта та ҫӳретпӗр пӗлӗ. Вот Мускава та кайса килетпӗр эпир, Питера та кайпӑр эпир, Камчаткӑна та кайса килнӗ, Норильске те кайса килнӗ. Таҫта та ҫитетпӗр. Чӑваш вӑл таҫта та ҫӳрет. Ытти урӑх регионсенче вара тата ак пирӗн хамӑр республикӑра чӑвашсем уйрӑлса тӑраҫҫӗ-и пӗр-пӗринчен? Тен, унта вӗсем пуянрах пурӑнаҫҫӗ-и? Вот мӗнле уйрӑмлӑхсем курма пулать? Тен, унта ытларах халӑх пухӑнать? Ну, халӑх пухӑнать те, но унта кӑштах урӑхларах ӗнтӗ. Унта пӑхса лараҫҫӗ халӑх. Кунта пирӗн ал ҫупаҫ питӗ кӑмӑллӑ, ташлама та юратаҫҫӗ, питӗ лайӑх пирӗн маттурсем. Ну, аякри хӑнасем, вӗсем кӑштах вот куҫран пӑхса кӑларса илес пек пӑхса лараҫҫӗ малтан. Итлесе пӗтереҫ лайӑх кӑна, кайран вара чарма ҫук, ал ҫупаҫ питӗ вӑйлӑ. Вӗсем, ну, скучать туса ҫитнӗ пулмалла. Ҫапла вӗсем чӑваш юррисемпе хӑйсем вырӑсла калаҫаҫҫӗ, вӗсем чӑвашла та аран-аран калаҫаҫҫӗ. Анчах та чӑваш юррине илсен, вӗсем вара ниҫта кайса кӗреймеҫҫӗ, питӗ савӑнаҫҫӗ. Ҫавӑншӑн эпир ӑна сисетпӗр, пирӗн чун-чӗре сисет. Вара тата вӑйлӑрах, тата хитре, тата хитререх те хитре илемлӗ юрӑсем юрлас килет вӗсем валли. Вот. Кур-ха, интересно. Чӑнах та апла пулсан вӑл ҫапла питӗ-питӗ-питӗ тӗпчесе пӑхса ларать ҫапла вот йӑлтах илет, илет, илет. Кайран ӗнтӗ чунӗ тулса ҫитет те алӑ ҫупса тав сӑмахӗ калать. Ҫапла, ҫапла, ага. Чарма ҫук. А вот енчен те Александр Ильин халӗ юрӑҫ пулманччӗ пулсан кам пулӗччӗ-ши вӑл? Кун пирки шутланисӗр. Юрӑҫ пулман таки. Кӑҫта та пулин пурпӗрех пӗр-пӗр руководителем пулаттӑмччӗ, пуль шутлатӑп. Инструментсемпе выляма вӗрентеттӗмччӗ. Или шкулта вӗрентеттӗмччӗ ачасене юрлаттарма, или купӑспа, или баянпа, или балалайкӑпа ӗнтӗ. Пурпӗрех кӗвӗ юрӑ тӗнчинче ӗҫлем пулать. Пурпӗрех ҫавӑн. Ача чухне те ҫавӑн пиркиех ӗмӗтленнӗ. Ҫавӑн пиркиех ӗмӗтленнӗ. Мӗн тӑвас ҫавӑн пек. Ахальтен мар апла пулсассӑн халь те эсир ҫапларах паллӑ, маттур юрӑҫ ман шутпа пирӗн куракансем пурте пӗлеҫҫӗ, паллаҫҫӗ. Паллах. Хӑвӑрӑн вара юратнӑ юрӑҫ пур-и? Тен, вырӑс эстрадинчи, тен, Европа Кам сире хавхалантарать? Ой, юрататӑп юрӑҫсене. Пурне те юрататӑп. Пурне те мар пуль. Пурне те. Эп вот Мускаври юрӑҫсенчен илес пулсан мана питӗ вот Олег Газманов килӗшет. Дмитрий Маликов килӗшет питӗ вӑйлӑ. Нумайӑшӗ килӗшеҫҫӗ. Пурне те уйӑрас килмест. Унта маттурсем вӗсем вӑйлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Олег Газманов мӗнпе кӑмӑла каять? Ҫав вӑл тӗрлӗ сальтӑсем тӑвать. Е энергетикине Энергетика килӗшет вӑл. Маттур питӗ ярса ҫавӑн пек халӑха. Питӗ, ну, халӑхпа ӗҫлет. Хӑйӗншӗн анчах мар вӑл. Мӗн туса тӑмасть, хӑйне пысӑкка хумасть. Халӑх умне тухать таки вӑл халӑхпа питӗ хитре илемлӗ ӗҫлет. Вот килӗшет питӗ. Хӑвӑр концертсене ҫӳреме юрататӑр-и? Ҫӳреппӗр. Кам концертне кайса курнӑ? Халь юлашки вӑхӑтра... Халь питех вӑхӑт та пулман, чӑнах та, халь питех йышӑнатӑп, питех кайсах курман. Юрий Кашкӑрӑн концертне кайса куртӑм. Унта эп хам та юрларӑм. Ун концертне кайса куртӑм. Ну, лайӑх, кӑмӑллӑ. Питӗ кӑмӑллӑ. Вот пирӗн чӑваш эстрадинче вара кама та пулсассӑн уйӑрса, палӑртса хӑварма пултаратӑр-и? Кӑш енӗпе. Паллах, ырӑ енӗпе. Ирхи салам кӑлар. Ҫамрӑксенчен маттур каччӑсем ӗҫлеҫҫӗ, хӗрсем те маттур. Кама палӑртса вара? Пурне те палӑртас килет. Кам унта пирӗн Московский маттур каччӑ, Леша Шадриков питӗ лайӑх ача. Вот. Вӗсене эпир те паллатпӑр-ха. Да. Вот палламан ят. Пӗр-пӗр. Думилин маттур каччӑ питӗ хитре юрлать аван. Сергей Лекарев тоже маттур каччӑ. Петров. Иван Архипов, Сергей Петров. Апла пулсан пурне те. Денис Антипов. Пӗтӗм арҫын, маттур каччӑсем пӗтӗм арҫынӗ лайӑх юрлаҫҫӗ. Хӗрӗсене пӗрне те аса илмерӗмӗр. Каҫарӑр пикесем. Е пикесем те йӗркеллех. Пикесем те аван. Пикесем те аван. Полина Борисова питӗ маттур. Хӑйӗн хитре сассипе савӑнтарать. Алина Вайгетова питӗ килӗшет мана. Ирина Шинжаева питӗ маттур. Вӗсен сассисем анчах мар. Хӑйсем те ничего. Тенӗ пулӗччӗҫ вырӑссем, ничего тесе. А вот эстрадӑра япӑх енӗсене куратӑр-и? Япӑх енӗсем мӗнле каламалла? Калас килмен ҫынсенчен. Хамӑр та ҫав эстрадӑпа ӗҫлетпӗр те япӑх енӗ пек питех ҫук ытлашши. Тӑрӑшмалла анчах. Тӑрӑшсан веҫ пулать. Вот, ҫавна каласа хӑварас килет. Енчен те артистсене вӑрҫмасан, яланах вӑрҫма пулать сасӑ режиссерӗсене тӗслӗхрен. Сасӑ режиссерӗсем аванах ӗҫлеҫҫӗ, тӑрӑшаҫҫӗ. Никама та хурлас килмест. Тен, хӑватлӑрах аппаратура кирлӗ. Хаклӑраххи, вот халь эпир яланах вӗт-ха хаклӑрах, апла пулсан лайӑхрах тетпӗр. Тен, ҫителӗксӗр. Аппаратура енчен вӑл ӗнтӗ кирлӗ ӗнтӗ. Ним те калама пултараймастӑп ун пирки. Калама пулать-ха ӗнтӗ, аппаратура кирлӗ, лайӑххи пулсан лайӑх-ха ӗнтӗ. Ну, кивӗпе те ӗҫлеме хӑнӑхас пулать. Темех мар. Вот, чӑнах та, чи Ну, аппаратура кирлӗ лайӑх ӗнтӗ вӑл. Пулсан вӑл лайӑх, аван. Ну, эпир ҫырлахма хӑнӑхнӑ чӑвашсем аптӑраман. Аптӑрамасть. Пур япалана та хӑнӑхмалла ҫапла. Ҫапла. Ну, мӗнех, тепӗр хутчен аса илтеретпӗр, туссем. Пирӗн патра хӑнара паян чӑваш эстрада юрӑҫи Александр Ильин. Эсир мӗн сунса хӑварнӑ пулӑттӑрччӗ-ха пирӗн хисеплӗ куракансене? Хисеплӗ куракансем, эсир яланах хӑвӑр сывлӑхсене упрӑр. Яланах ҫавӑн пек илемлӗ, хитре утса ҫӳрӗр, ҫынпа яланах йӑл кулса калаҫӑр. Телейлӗ пулӑр, сывлӑхлӑ пулӑр. Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр чӑнах та. Тата, паллах ӗнтӗ, сан илемлӗ юрӑсене итлесен пирӗн сывлӑх тата ҫирӗпрех пулӗ. Тавтапуҫ. Малалла та эпир ӑнӑҫу сунатпӑр. Ҫапла пысӑк тав сӑмахӗ сире. Ну, мӗнех апла пулсассӑн эфирта Александр Ильин. Тавах. Сире валли. Ирхи салам!